Woi, siap. Oke, dia bakal lopes. Kok kayak lumba-lumba jadinya, kok. Baterainya mundur kali. Landing. Woi, kebanyakan up-nya. Mulus sih, cuman kebanyakan up-nya. Dikit lagi. Berarti kurangin dikit deh. Oh iya, udah panggilan, siap mau jemuran. Biasa kan gitu alasannya. Iya, hati-hati. Kiri motor. Drum duluan. Kanan motor. Tinggi amat Pak Sri. Om Mawan, turunin Om. Lepas dikit Om. Kanan motor. Ya. Kanan motor satu. Lanjut. Terus Yuk. kanan kosong. Lopes. Kanan clear. Yuk clear. Lopes. Asik. Waduh, pabrikan apa nih tuh? Lepas lagi Om. Masih kosong Om. Kanan motor jauh banget. Aji. Los Ji. Oh enggak, bukan los itu. Nah, mau kemana dia? Nah, kejadian dah. Lopes tuh, keren tuh. Motor jauh banget. Asik. Waduh, kencang banget. Kamera di kolong apa itu? Iya, kamera. Ampun, kena air. Itu sih, cari dari tadi tuh. Cantik. Motor kanan. Barisan dari apa sih? Kayak hilang sinyal Om. Enggak kayak tadi itu. Motor kanan. Flat spin apa namanya tadi katanya? Motor kanan 2. Siap-siap lepas. Rendahin lagi, dikit lagi. Oke. Aman motor. Satu. Kanan 1, lambat banget. Motor marah nonton, berhenti. Asik. Pancol, asik. Clear. Ini nggak pas ini. Bentar. Yuk. Belakang apa? Nah, iya belakang jadi harus kayak tadi Ji, halus. Pengerjaan halus. Lepas. Clear. Motor kanan ya. Motor kanan Z.
kecepatan. Jaga kecepatan. Hampir tadi gara-gara motor dulu. Asu motor. Jangan syok. Syok. Turunin dikit. Dikit lagi. Wah, good, mantap. Halus banget. Halus. Ada si Eki lagi gua kaget. Men. Motor kiri Oke. dua. Udah berhasil tes T28 Trojan. Kolongnya Ji, kolongnya. Komet ya. Kolongnya Ji balik. Tapi masih perlu setting-setting lagi. Mantap. Overall Roman terbaik. Clear. Anjay Roman anjay. Om Wawan kan ada lawannya tuh, yang ini. Slow banget. Ayo turunin dikit lagi Om, kayak tadi Om. Kosong kan? Kosong nih, kosong kiri kanan. Kosong. Cuman anjingnya rada-rada nurut sih. Nggak apa-apa tapi Udah kebuang ke belakang. Pas di jalan raya. Kosong. Kosong. Kanan kosong, kiri kosong. Nah, segitu. Motor dari tadi tengah berhenti. Nonton dia. Nonton masih di tengah. Nah, itu segitu jam manis banget itu. wah kejauh ngarahnya ke depan mata lagi. Asal salah dikit blok. Lurus jangan belok-belok Bisa nggak? Angin. Kanan kosong, kiri kosong. Yuk siap-siap yuk. Lurus biar nggak bengkok badanku. Angin lagi kedorong. Kanan jauh satu. Kanan motor satu jauh. Aman. Walah salah. Nggak apa. Boleh banget di atas bajai itu. Boleh banget di atas bajai kayak di film. Lurusin. Awas ada mobil. Motor satu kanan. Kalau lurus kan enak. Oke, clear. Kanan clear. Padahal jantung tuh udah aduh. Lendeng. Kanan clear. Jo, berarti berapa Jo itu Jo? Wah, iya. Kanan satu, ngebut. Kiri satu, kanan satu. Oke, clear. Super Lopez. 5 cm. Nah, jauh banget. Tahankan. Tahankan. Pasri landing. Kanan satu. Motor Basri. Aman, clear. Landing bareng bisa nggak? Biar urut gitu. Cakep pasti. Landing urut. Itu Pak Sri lagi mau itu. Si Mawan tuh Om Sri. Masuk Om Sri. Persiapan Om Sri. Belakangnya Om Sri. Oke. Kosong. Aman banget. Udah jauh banget. Kosong. Pak Sri, wih di belakang Pak Sri itu. Cakep. Anjay, cakep nih. Backsound. Anjay. Anjay Roman, anjay Roman. Waduh. Kena ini cakep nih. Kacaranya angkat saya. Kanan motor. Oke. Mau naik lagi apa mau nggak? Lagi tapi Motor ada 2. Fuel masih banyak Pak Sri. Fuel masih. Yuk masuk.
Masih jauh sih. Motor mendekat, motor mendekat. Kosong. Landing perfect. Dek, minggir dek. Masuk. Aman, kosong. Aman, kosong. Sis.